Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу керланашка. Тахана оханан беттан 28-гӀа де ду. Оршот суьйранна бинчу тӀаьххьарчу хаамашца, Нохчийчохь коронавирусан ун даьлла 429 стаг ву. Дарба хилла эпидеми яржийчхьана 26 пациентан. Велла уьнах ялх вахархо. Цу кепара терахьаш довзийтина республикан могашаллин министро Сулейманов Эльхана. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана оператив штабана тӀедиллина шен-шен муьрехь карантинан раж малъеш болх дӀаболор. Штабаца хиллачу кхеташонан эфирехь Кадыровс план кечъе аьлла, кегий туьканаш а, машенаш тоен станцеш а схьаелла. Иштта урхалхочо билгалдаьккхина нах вовшахбетташ ловзарш хӀиттор а, зуькарш, мовлидаш дешар юхаозо деза аьлла. Оханан беттан юьххьехь дуьйна комендантан сахьт ду Нохчийчохь лардеш. Оццу беттан 17-гӀачохь коронавирусца къийсам латточу гурашкахь шога карантин дӀакхайкхийра махкахь. Къилбаседа Кавказ тӀеман кхело набахтехь даккха 18 шо кхайкхийначу ГӀалгӀачо Тумгоев Тимура латкъам бина Европерчу адамийн бакъонийн кхеле шена харц кхел а йина, Ӏазапехь валийна ша аьлла. Тумгоевн адвокато Бирюкова Жаннас бина цунах лаьцна хаам Кавказ.Реалии портале оршот дийнахь. Динчу арз тӀехь охьаяздина ду Тумгоевс оьрсийн талламан изоляторшкахь латточу заманчохь цунна тӀехь ницкъ барх, еттар, ток еттийтар, бахьана а доцуш динах лаьцна литература цуьнгара дӀаяккхар. Иштта дӀахаийтина Тумгоевн гӀуллакх луьстучу хенахь суьдхой объективе ца хиларан тоьшаллаш а. Дийцарехь, тӀечӀагӀдина ца хилла Тумгоев Шемахь хилар а, террорхойн организацехь цо дакъа лаьцна бохург. Маршо радионо яздира, Украинан къайлахчу сервисаша 2018-чу шеран гурахь Тумгоев Тимур Оьрсийчоьне дӀаваларх. Стохка аьхка Къилбаседа Кавказ гонашкарчу тӀеман кхело луьрачу хьелашкахь набахтехь даккха 18 шо хан кхайкхийра цунна. Оьрсийчоьнан ФСБ-но бехке вина Тумгоев Шемарчу тӀамехь хилла ву аьлла. Москван кӀоштарчу Солнечногорск эвлахь вен а вийна ирхъоьллина стаг карийна. РЕН-ТВ-н хаамашца, Нохчийчуьра вахархо хилла иза. Вийначуьнан цӀе зорбанашкахь йовзийтина яц. Хьостан информацица, рагӀух хьалаоьллина хилла иза. Цуьнан дегӀа тӀехь дуккха а йина чевнаш ю. Бехктакхаман гӀуллакх долийна, хилларг толлуш ду полисхоша. Эххар полицин белхахошна леррина этикан кодекс а, белхан декхаршца леларан кепаш кечйина Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Норматив-бакъонийн актийн проектийн порталехь зорбане даьккхина документ. Карарчу хенахь юкъараллехь дийца диллина ду иза. Полисхочо ша гӀиллакхе дика гайта веза хьоьху кодексо, бахархойн шегахьа ларам гӀатто а, уьш шена гӀо дан кийча хилийтархьама а. Полицин белхахочунна хаа деза говза, стаг кхета а веш, нийса шен ойла йовзийта а, бага ца лееш ларвала а. Зе хиллачуьнца дог лазаме, оза безамаш боцуш, низам дохийначуьнца гӀиллакхе хилар тӀедожийна полисхошна. Цул совнах, оьрсийн полицин белхахойн декхаре бу шайн белхан кабинет кечъечу заманчохь мадаре хила, механа еза хӀуманаш ца хӀиттош. Белхан хенахь азарте ловзарх а, корта бахочу маларх а ларвала веза полисхо аьлла ду этикан кодексехь билгалдаьккхина. Иштта ницкъаллин структурийн белхахошна доьхку политикех лаьцна комментареш ян а, интернетехь Ӏедалх лаьцна дийцарш дан а. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан белхахойн бакъо хир яц социал машанашкахь полисхочун хотӀан дискредитаци еш я цуьнан авторитет, репутаци аьшнаш еш материалаш зорбане яха. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.